mơ̆ng asăp Klei Mrâo. Sa, klei mrâo hlăm rŏng lŏn ala anai. Dua, klei mrâo hlăm lŏn ia drơi pô. Snăn aguah anai kâo blŭ laih. Snăn anai jing kâo lŏ blŭ tal dua jing tlam. Bi mni lač jăk kơ diih ƀuôn sang khăp hơiêng. Hmâo hơdră čang hưn mdah mthâo kơ diih dŭm mta ti gŭ anai. Snăn klei hưn mthâo čang kơ jih jang phung găp djuê, phung ƀuôn sang drơi thâo klă mngač. Kyuadah hmei hmư̆ lu video diih blŭ. Hmei hmư̆ lu video diih čŏk hia. Kyuadah arăng mă lŏn diih. Kyuadah arăng mă lŏn ala diih. Arăng mă đang su đang phê diih. Arăng krư̆ diih. Arăng čăm diih, arăng biêng diih lu mta. Snăn tơ anai, hơdră mơ̆ng asăp anai, čang hmâo klei hưn mthâo bi mngač kơ diih dưi thâo săng. Sa, ya hơdră phung công an mă lŏn diih? Ya klei ñu mă? Mrô sa, brơi diih čih anăn diih pô, ƀuôn diih dôk, thŭn kkiêng ih, ya xã ih, ya huyện ih. Anăn kdrêč sa. Kdrêč dua, công an hŏ mă diih, amâodah Yuăn bình thường, amâodah bộ đội. Brơi diih čih anăn phung công an mă lŏn diih anăn. Dŭm čô diñu, dŭm boh điêt boh prŏng diñu mă lŏn diih anăn. Brơi diih hưn hriê ti anôk hơdră mơ̆ng asăp Dega News anai. Hmei pioh ngă bruă kơ diih kơ grăp hruê, kơ grăp mnĭt, kơ grăp mông. Hmei amâo mdei ôh. Bi klei diih čŏk, bi klei diih hia anăn. Tơdah diih amâo mơĭt hriê ôh ti anôk hơdră mơ̆ng asăp News anai, bruă diih ur, bruă diih čŏk hia jing hơai mang đôč. Bi tơdah diih thâo ngă, diih čih anăn công an anăn, boh điêt boh prŏng lŏn diih, leh anăn dŭm čô phung công an mă, leh anăn ya dêh diñu đĭ. Diih hưn rai yơh hlăm email iblihara540@gmail.com. Diih hriê tơ anai. Hmei tui ksiêm nanao boh blŭ klei truh kơ djuê ana drơi hruê anai. Ƀiădah hmei ka ƀuh ôh diih mơĭt hriê kơ hmei ti anai. Knŏng hmei hmư̆ diih blŭ đôč. Hmei hmư̆ diih hia. Hmei hmư̆ diih bi tăng. Klei anăn amâo yuôm ôh. Diih dưi hia, diih dưi bi tăng kơ ñu. Ƀiădah hmei brơi diih mơĭt hriê ti anôk hơdră mơ̆ng asăp Dega News anai, čang kơ hmei thâo ngă bruă đru diih. Diih hmư̆ leh hă? Čang hmei thâo mgang diih. Diih quay phim, diih mă rup, diih mơĭt hriê tơ anai, ti anôk anai yơh pioh ngă bruă kơ djuê ana drơi. Ih ngă kơ anôk mkăn, amâo lŏ mâo ôh. Knŏng ti anôk anai yơh. Anăn klei mtă mtăn anai, Brơi diih djă pioh kơ grăp boh ƀuôn sang. Tơdah diih amâo thâo săng ôh klei Aê Diê, brơi ih êmuh phung đe. Anăn yơh klei mtă kơ diih. Kyua hmei uêñ kơ diih. Arăng mă lăn diih. Arăng mă đang su đang phê diih. Ƀiădah diih amâo mâo mơĭt ôh ti anei, hlei pioh ngă bruă kơ diih? Hlei pioh đru kơ diih? Ih đăo mơ̆ klei ih blŭ anăn, klei ih quay video anăn arăng srăng ngă bruă kơ diih? Amâo mâo ôh. Tơdah diih amâo mơĭt hriê ôh ti anôk hdră mđung asăp Dega News anei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng. Brơi diih hdơr. Čih anăn diih pô hŏ. Thŭn kkiêng ih, ti ƀuôn ih, ti să ih. Lăn ñu mă điêt hă prŏng hă. Brơi diih mă rup đàng hoàng. Tal dua, brơi diih čih anăn phung công an nao thu lăn diih anăn. Diih mă rup ñu, quay phim ñu, diih blŭ, hmei ti anei lŏ mkra wĭt klei blŭ anăn. Anăn yơh hdră hmei đru diih. Anăn yơh hdră hmei mgang diih. Kyua hmei ăt dôk mâo klei mgang kơ diih ƀuôn sang. Hmei ăt dôk mâo hdră uêñ kơ diih ƀuôn sang. Amâo djŏ drei asâo ôh. Amâo djŏ drei ŭn ôh. Kyuadah Yuăn lač kơ drei, công an lač kơ drei, phung xã, phung công an ñu lač kơ drei, drei khủng bố djŏ mơ̆. Brơi diñu hdơr snei, brơi diih mblang wĭt kơ diñu, tơdah diñu êmuh diih. Hmei amâo djŏ khủng bố ôh, blŭ mngač snăn. Hmei pô lăn. Lăn ala hmei, ƀuôn sang hmei. Hmei hdĭp leh dơ̆ng mơ̆ng đưm đă. Blŭ biă snei. Aê Diê hrih mnuih mâo lăn mdê mdê mdê. Yuăn diih mâo lăn mơh. Hmei mâo lăn mơh. Jih jang djuê ana mâo lăn. Drei amâo dưi ôh nao tlĕ lăn arăng. Drei amâo dưi ôh nao mă lăn arăng, leh mă krư̆ arăng. Diih blŭ mngač biă snăn. Kyua drei lăn drei mâo mdê mdê. Lăn diih ti Hà Nội. Lăn hmei cao nguyên anei jing hmei ti ala dap kngư. Si ngă diih rai mă? Blŭ mngač kơ ñu snăn. Diih lač hmei khủng bố. Hmei amâo djŏ khủng bố. Anei hmei amâo mâo phao mâo ktuang. Tơdah hmei mâo phao mâo ktuang, hmei blah diih. Msĕ si Ukraine blah Nga. Nga čiăng nao mă lăn gơ̆. Gơ̆ amâo tŭ. Snăn mơh hmei hŏng diih ară anei. Blŭ mngač kơ snăn. Diih hriê mă lăn hmei. Hriê mjing klei bhiăn diih. Čiăng mă krư̆ hmei. Čiăng mdjiê hmei. Tui si klei diih čiăng. Tơ klei đăo hmei đăo kơ yang diih kăn brei lei. Blŭ mngač snăn. Hưn hriê ti anôk đei yơh. Kâo ƀuăn kơ diih. Mâo hdră srăng ngă bruă kơ diih. Ƀiădah kâo amâo ƀuăn ôh klei ngiê. Mơ̆ yơh. Brei diih săng hŏ. Huĭ diih lač ôh kâo ƀuăn klei ngiê, diih amâo mâo ôh. Ƀiădah drei čiăng klei ngiê. Kâo blŭ msĕ snăn. Tơ diih thâo săng. Kâo amâo mâo ƀuăn klei ngiê kơ diih ôh. Ƀiădah drei čiăng klei ngiê anăn kơ drei pô, kơ ƀuôn sang drei pô, knŭk kna drei pô, drei čiăng. Klei anăn kâo mâo klei mtă mtăn diih tlam anei. Dơ̆ng mơ̆ng hruê anei, brei diih bi myôm klei kâo mtă mtăn anei. Snăn hmei mâo klei bi msĭt hlăm hră mơar ti anei. Drei mâo klei bi msĭt hlăm hră mơar ti anei. Ih dlăng ti anei, klei čih, klei mtă mtăn, klei blŭ ti anei, ñu mâo ênŭm. Amâo djŏ amâo mâo ênŭm ôh. Klei mtă mtăn ti anei. Ñu mâo ênŭm klei drei čih. Kyua snăn, ya bruă hmei ngă, ya klei hmei mĭn, hmei mâo klei čih ti anei, hmei mâo klei čih ti anei. Anăn kâo lŏ đŏk brei kơ diih. Hră hrui mă Tơlơi mrâo mrang tơlơi truh. Hră hrui mă tơlơi truh. Ala Adak Ngư. Čen alum kơkuh kơ jih jang ană ƀôn sang khăp hơiêng. Mơi ah. Mơi khăp hơiêng kơ ih. Mơi phung djru bruă mbĭt hăng Dega Nation News. Mơi hmâo sa tơlơi čang pơthâo kơ diih. Tơdah diih dưi hmâo, dưi ƀuh, amâodah thâo tơlơi truh kơ ƀôn sang drơi. Tui mơ̆ mơnga čô tơlơi, hơdră tơlơi phiăn anai. Brơi diih mă dŭm ta tơlơi truh yôm čang čih anăn hmâo ti ih gŭ anai. Laih anŭn diih mơit hrê kơ hmơi hŏ. Mơit hrê kơ hmơi. Sa, brơi diih čih anăn diih bi klă. Mơi ah, sa anŭn. Dua, hrơi, mông ñu mă, hrơi mlan. Mông hrơi mlan ñu mă. Brơi diih čih anăn klă. Laih anŭn thŭn hmâo tơlơi truh. Diih čih thŭn hmâo tơlơi truh. Diih čih. Pap ñai kơ mơnơ̆ng phet biă. Klâo. Brơi diih čih anăn, čih thŭn kơkiêng diih. Bi mơngač brơi klă. Pă, êkei amâodah mniê ñu mă lăn diih anŭn. Tơpă năng phung gơ̆ djai ung ñu mă, ƀuh yơh. Êkei hă mniê, brơi čih mơklă. Êma, ƀuôn ñu dŏ. Brơi diih bi mơngač mơ̆ ƀuôn diih dŏ, să diih dŏ. Năm, anôk hmâo tơlơi truh anŭn. Ti anôk anŭn. Ti Pleiku hă, ti Kon Tum hă, ti Čeo Reo hă, ti Ƀuôn Ma Thuột hă, ti Dak Nông Lâm Đồng hă. Brơi čih klă mơngač. Kring. Anŭn kơjuh. Si tơlơi truh gơ̆ lĕ. Si tơlơi truh gơ̆ anŭn. Tơlơi ñu ngă anŭn. Anŭn hlăm kơjuh mơta anai. Brơi diih čih pioh, djă pioh. Laih dih lĕ anai kơ tal dua. Tơdah công an mă diih. Anăn djuai phung công an anăn, anăn djuai ñu. Mơ̆ng phung công an anŭn, mơ̆ng phung anŭn. Ti ñu mă anŭn. Pă, ya adih phung công an anŭn đĭ pă, tơdah ƀing lŏn pă, đei kơdrĕč kơ công an. Mă ti anôk ti ñu ba nao ti gơ̆, tơdah ti ñu mă diih hŏ. Tơdah ti ñu mă krư̆ diih thâo, ti anôk ñu ba. Brơi čih klă tơdah thâo. Năm lĕ, kơyua ya bruă ti ñu mă ti gơ̆ lĕ. Anŭn yua bruă ñu mă. Gơ̆ hmâo tơlơi soh hă? Amâodah čang mă gơ̆ mông mang. Pia snăn yơh, hmâo tơlơi mơtă mơtăn kơ diih, bi mơngač kơ diih, bi klă kơ diih. Snăn yơh tơlơi mrâo mrang anai, tơdah diih dưi hmâo mă tơlơi mrâo mrang truh anŭn, brơi diih mơit hrê kơ hmei hlăm email. Hlăm email, hlăm phone. Hmei hưn jih kơ diih anai. Diih mơit hrê. Kơ snăn yơh hmâo tơlơi mơtă mơtăn kơ diih tlam anai. Snăn drơi đa nao kơ kơdrĕč tơlơi rŭng lŏn ala anai, tơlơi mơgơi lŏn ala anai, diih thâo laih. Drơi mơ̆ dưi thâo ti hrơi Mi srăng blah Iran. Drei mơ̆ dưi thâo. Mi ƀâo arăng laĭ kuang jum dar yơh. Boh phao, boh kơnong, dêh sar, dêh lum ta. Anŭn diih ƀuh mơ̆. Čen drei amâo dưi thâo ôh ti hrơi. Kyua dah lŏn ala anai, klei Aê Diê blŭ hŏ, ƀu djơ̆ kâo ôh blŭ. Hrơi kơna tuč lŏn ala. Hmâo lu klei bi blah ngă. Čen čar anai amâo tŭ kơ čar dih, čar dih amâo tŭ kơ čar dih. Kyua čen yơh djuai ana drei hrơi anai. Brei drei djă krơ̆ng kơjăp klei đaŏ. Yêsu yơh jing Pơtao kơ jih jang pơtao. Yêsu yơh Yang kơ jih jang yang. Amâo lŏ hmâo yang mkăn ôh. Brei jih jang djuai ana drei djă krơ̆ng klei đaŏ drei tơl djiê. Mơ̆ yơh. Djă krơ̆ng klei đaŏ drei tơl djiê. Ƀu djơ̆ ai ôh. Anŭn klei kâo pơtă kơ diih tlam anai. Lŏn ala drei. Brei jih jang djuai ana drei hơdơr. Diih dôk ti ala čar drei pô dih, ti ala tơpơngư. Diih thâo. Phung mduôn khua diñu dôk hơdip hrơi anai. Kơnơ̆ng hla kơ kŏ êman anŭn yơh jing hla kơ djuai ana drei. Prăng mkra brei laih, Mi mkra brei laih, laih rup lŏn drei hmâo laih đàng hoàng. Brei jih jang djuai ana drei dôk djă krơ̆ng hla săm gru kŏ êman. Rup lŏn drei boh điêt boh prŏng. Brei diih djă pioh klei anŭn. Đăm drei lŏ ngă hơdră mkăn ôh. Laih kâo lŏ mtă mtăn kơ phung ayŏng adei drei dôk Thái Lan. Tơdah djŏ, drei mă tŭ gơ̆. Bi tơdah amâo djŏ ôh, lui ñu. Tlâo asar mtŭ anŭn, amâo djŏ hla kơ drei ôh ayŏng adei. Đăm drei bi msoh drei ôh. Kyua dah hla kơ tlâo asar mtŭ, kơnuk kơna Mi anai ăl hŏ. Kâo lač kơ diih klă snăn. Đăm drei hlăp ôh hŏng kơnuk kơna Mi anai. Drei hlăp hdơ̆ng drei dưi. Ƀiădah drei hlăp kơnuk kơna Mi amâo dưi ôh. Dŏ arăng kăm, đăm drei yua ôh. Kyua dah diih dôk ti Thái Lan anŭn. Sĭt nik kâo amâo dưi bi mtlaih diih ôh. Kơnơ̆ng kâo hmâo sa asăp mtă brei kơ diih hmư̆ tơdah djŏ. Bi tơdah diih hmư̆ lĕ amâo djŏ ôh, amâo găl ôh, anŭn lah quyền diih. Tlâo asar mtŭ anŭn. Mơ̆ng Čam, mơ̆ng Kur, mơ̆ng Yuăn bi lĕ ai khua pơ̆n kŏ. Kyua snăn ai khua pơ̆n kŏ arăng amâo lŏ hmâo klei tĭng kơnăl ôh. Hlei pô amâo hmâo tĭng kơnăl? Mi. Tơdah Mi amâo tĭng kơnăl kơ drei ôh, ơ phung ayŏng adei, amâo djŏ lač kâo thâo ôh. Amâo hmâo kơnuk kơna Mi đru drei ôh. Kyua snăn bruă klei krŭ ai khua pơ̆n kŏ luč. Djiê jih. Kyua snăn yơh truh kơ anôk hmei ăt dôk yua mơh. Luč. Bi hruê anei drei lŏ ƀuh wĭt klei djŏ ñu, klei soh ñu. Jing klei soh ñu drei lui ñu. Klei djŏ drei srăng mă yua. Si ngă klei djŏ? Kơ kŏ êman anŭn yơh kơ arăng bi mphĭt kơ djuê ana drei dôk leh ti ala dăp ngư. Brei drei djă pioh ñu anŭn. Brei drei yơr ñu anŭn. Ih čang kă kơ sang ih kă, ih čang kă ti anôk ih čang kă. Kâo amâo thâo ôh pơ čar Siam. Ƀiădah pơ čar Mi anei arăng brei klei dưi leh kơ drei kă. Kyua anăn hmei kă leh ti anôk pioh ngă bruă kơ djuê ana drei. Ti ih ƀuh leh mơh. Klei anăn kâo mtă mtăn kơ phung ayŏng adei pơ Thái Lan. Tơdah djŏ drei mă hŏ, kâo amâo mgô̆ ôh, tơ amâo djŏ anăn drei lui ñu. Kyua dah Mi ăl kơ phung cộng sản, djŏ mơ̆, Mi ăl kơ phung Hồi giáo. Mi ăl kơ phung Muslim. Kơnơ̆ng duy nhất lĕ tơlơi đaŏ Tin Lành hrơi anai yơh. Tơlơi đaŏ Khua Yang Yêsu yơh. Pô hmâo jih tơlơi mơyang. Pô hmâo jih tơlơi dưi. Yua snăn hơdră mơđung asăp anai hmei djă pioh tơlơi đaŏ. Hmei dưm Aê Diê êlâo hĭn kơ jih jang bruă ngă. Drei amâo ngă tui si drei pô ôh. Kyua anăn tơlơi kâo pơtă mơtăn gưt ih kơ hla kơ anăn. Wơ̆t tơdah hla kơ Bajaraka, wơ̆t tơdah hla kơ lu kâo ƀuh tơ ih ngă tui anăn. Arăng bi msoh drei. Kyua anăn yơh tơlơi krŭ drei luč. Mơnuih ƀuôn sang drei djai mang. Amâo hmâo ênua. Amâo hmâo sa mta. Luč mang. Snăn hrơi anai, drei đăm lŏ ngă dơ̆ng ôh tơlơi anăn. Drei lui ñu. Drei yua kơnơ̆ng sa kơ kơ aman. Snăn kơnuk kơna Mi arăng dôk duah êlan. Ƀuôn sang Mi, phung ayŏng adơi Mi, dôk ti duah êlan čiăng đru diih ba diih tơ anai. Ƀiă anai ka thâo găl hrơi. Ka thâo găl thâo mông. Năng ai ñu drei srăng tuôm. Tơdah drei tuôm, ƀô̆ mta leh, diih srăng thâo yơh, tơlơi phiăn čar Mi, tơlơi juăt čar Mi, mdê hŏng tơlơi phiăn arăng. Ñu amâo mâo msĕ hŏng tơlơi phiăn, tơlơi mĭn drei čiăng ôh, ñu mdê. Kyua snăn, tơlơi kâo blŭ anai čiăng pơtă mơtăn kơ diih phung ayŏng adơi dôk ti Thái Lan. Ƀu djơ̆ kâo ngă thâo ôh. Kyua lah kơnơ̆ng duy nhất hla kơ kâo êman anăn yơh jing hla kơ kơ djuai ania drei. Bi hla kơ mkăn. Tơdah diih čiăng djă, djă pioh kơ anăn. Đăm dah, đăm yơr ôh. Blah huĭ Mi ăl kơ drei. Drei kăn lŏ dưi ngă lei. Blah arăng ƀuh anăn. Arăng lač djuai ana diih dôk ngă kơ Muslim. Diih anai phung măk, phung ƀai, phung djiê mnuih. Si ngă arăng ba mơ̆ drei tơ anai. Arăng amâo ba ôh. Kyua snăn hmei hriê ti ala čar Mi arăng êmuh. Ya klei ih đaŏ. Ih ƀuh mơ̆. Anăn kâo dih, kâo lač kâo đaŏ kơnơ̆ng kơ Khua Yang Yêsu. Tin Lành. Arăng lač yes. Dih đa phung gơ̆ Công giáo, yes. Kơnơ̆ng dua klei đaŏ anăn yơh Mi ñu quan tâm. Ñu tŭ ư. Êngao kơ klei đaŏ mkăn. Mi amâo mâo klei tŭ ư ôh. Kyua anăn yơh kơ klâo sa mtŭ anăn. Kơ Thaleris. Đăm diih yua klei anăn ôh. Kâo pơtă kơ diih snăn. Diih gưt, amâo gưt anăn quyền diih hŏ. Amâo djơ̆ kâo ăl kơ diih ôh. Kâo pơtă brei diih thâo. Huĭ dah diih amâo thâo. Snăn tơdah diih thâo anăn, kơ ih diih čiăng ngă tui hlue gih. Anăn kâo blŭ kơ bruă kơ phung ayŏng adơi dôk ti Thái Lan. Arăng mâo lu hdră čiăng đru diih. Ƀiădah kâo amâo dưi thâo ôh, arăng dưi đru diih hă. Amâodah arăng dưi ba diih hă. Ƀiădah brei diih dôk đăp ênang. Wah lač. Gir duah bruă. Čem rông kđeh diih, êjai diih dôk tinăn. Leh anăn đăm wơr bĭt ôh klei bi mguôp kƀĭn. Wah lač. Knang kơ Aê Diê. Jao kơ Aê Diê bi mtlaih diih. Klei anăn kâo mâo klei mtă mtăn kơ diih jing ƀuôn adei, đa găl ayŏng, amiêt awa, khua mduôn, brei diih djă pioh klei kâo mtă anăn. Diih anăm mĭn ôh, diih hmư̆ dơ̆ng tin anei, hmư̆ dơ̆ng tin dih, snei hmư̆ dơ̆ng tin dih. Đăm đing đaŏ klei anăn ôh. Knŏng diih djă krơ̆ng klei diih đaŏ. Leh anăn diih wah lač si ngă čiăng kơ Aê Diê đru diih, bi mtlaih diih mơ̆ng klei knap mñai anăn. Anăm mĭn kơ klei hlăp lêñ ôh. Anăm mĭn kơ klei blŭ lêñ ôh. Brei mĭn hdră diih dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă snăn. Bi djŏ, bi klă, bi mngač. Kyuadah čar Mi anei phung đảng Cộng hòa arăng čiăng kơ klei kpă. Arăng amâo lŏ čiăng klei wê ê. Klei anăn kâo mtă mtăn kơ diih. Kyua snăn diih mâo tin mơ̆ng ala čar drei pô kâo blŭ anei nao. Brei diih hưn hriê ti anôk hdră mđung asăp Đêga anei. Leh hmei srăng ngă bruă. Kâo blŭ laih kơ diih, kơnơ̆ng kâo blŭ ƀiădah phung ngă bruă ñu hmâo laih. Anŭn yơh tơlơi kâo pơtă pơtăn kơ diih kơnăl tuč. Čang rơmang drơi lŏ hmư̆ hơdră mơđung asăp ti hrơi kơm tơnap. Mơ̆ dah dua blư̆, mơ̆ dah tlâo blư̆, tui si tơlơi mrâo mrang hmâo. Čin lŏn ala anai ñu rŭng răng. Đăm drơi rơngot hning ôh. Kiăng ta lŏn ala anai ƀôn drơi jưh jai. Amâo djơ̆ ƀôn drơi ôh. Lăm adai adih jing ƀôn lăm tao drơi. Kiăng čin jih jang drơi hơdip lŏn ala anai, ăt drơi uêñ mơ̆ kơ djuai ana drơi, kơ ƀôn sang drơi. Ƀiădah đăm brơi drơi bi tăng. Đăm brơi drơi bi mneh bi msa hơdăng drơi. Brơi drơi sa ai. Brơi drơi đoàn kết. Brơi jih jang drơi ruai sa êlan. Brơi drơi ran sa pruih. Brơi drơi čuăn drơi hmâo sa čô khua pioh ngă bruă kơ drơi. Kiăng čơnăn jih jang tơlơi kâo blŭ tlam anai. Čang kơ jih jang găp djuai ƀôn sang drơi klôm ti lŏn ala anai. Brơi drơi sa ai ti, sa tơlơi mĭn. Brơi drơi pioh mrô sa jing Aê Diê pô bi mtlaih drơi, pô đru drơi. Wah lač nanao. Kiăng čơnăn yơh ti anôk mơđung asăp anai, kơ grăp mlan hmâo hơdră pioh wah lač kơ bruă djuai ana ƀôn sang drơi. Čăn kâo bi mni lač jăk kơ diih. Aê Diê dôk mbĭt.